Nitâk pha. Khawsung a um nu leh pate, sak leh thang a um u leh nau, tu nitâk ah chanchinpha genna ding tawh kisai a, a la ngaiven khate zosia, Jesu i Lalpau min in chibai ka hung bûk masa hi. Tuzan ah i thupi ding uh hi khanglai ti ka gen nuam a. Khanglai ti hi tuzan in va genkhawm leu in ka nuam a. Khanglai lam deute'n a la bildaw deu dingin le Jesu min in ka hung chial a. Khanglai kiti hi a man tam a, mi zosia'n a mu theilo. Doi ma ma khanglai hi ut ma ma leh le, khanglai hi hun in a khêl phat leh, va khawnung lâk kit thei ngailo. Hun special tak mai Lalpa'n ei siampiak khanglai hun ahi. Zia hi bang gual ah i mat leh bang hung kiti, bang gual ah i um leh bang hung kiti, ti hi mite'n i la ngaitua phâk lo le hi mai thei, i ngaitua zing kawm uh i khawsak uh le hi mai thei. A khoi chu i ziang ta maleh, tuzan hun in khanglai i tiu spelling, lekha mal bangzat hem kigawmkhawm ah khanglai i ti sek pau hi, tuni tâk in a mal mal in bang genna hem ti en suk kawm leu hin ti doi um ka sa. Pauchapna'n hun hung pan ing ka. Zangaina dim Lalpa, tuzan hun man tam tak mai lei pe kit ta. Ka kim ka vêl uh, suk leh to, sak leh thang ka et vêl lai un, la chanchinpha rongbawlna nangawn le chia tha thei talo in, haksatna khawvel a um ka hinau tawh kiton in buaina sûmpite'n ei chuk a. Himaleh keimau veng sung ate haw'n chuti lawm lawm ah la chanchinpha ngaisak theilona di khop ah, khawpi sung hitaleh, ka in chiat uh hitaleh, buaina leh kâna awte lei hetsak nai pua. La thu ah kipawlkhawm theina lai di ka um ziak un, la min ka hung chawi ahi. Tuzan ka hun mat ding uh hi a bul a pat a tawp chan la thagau ah ei pawl ah, khanglai kiti hi bang lamna hem, bang genna hem ti hi tuzan in genkhawm ka hung gua a. Khanglaite lungthim ah nang in thu gen ah, ngaituana thak tawh, lungthim thak tawh, zia program hi ka mat zaw theina ding un, ngaithatute zosia kiang ah nangma hung kilâk ah, la chanchinpha gen ding ah hung ding keima ngei tak hile, ei ngansia lo ah keima mang ah nang in la thu hi hung gen dingin, ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Khanglai kiti hi, KHANG khang, LAI lai ahi. Sutnel zo man lo leu inle khanglai ti mal kha hi ka hung gen suk di kha. Tuzan in Bible châng pakhat hung sim masang ka tin. Timothi lekhathot panina, bung 2, châng 22. La khanglai nopnate chu jamsan inla, felnate, ginnate, hepinate, kichamnate, ziate haw chu del zaw ta'n, lungthim thiangtho tak ah Lalpa ko sekte tawh kivop sek in. Pathian in a thu i chan chiat un maljawl ta hen la. Khanglai i ti phat le, a kum tawh kisai ah khanglaite ân i koi deu a. A tângpi in khanglai i ti phat phat leh, tangval laite, nungâk laite, khangdawngte haw â deu din i koi sek a. Taksa dan ah chun zia chu Taksa in hi ziang maleh, tulai a khawvel buaina tamtak hi ka ngaitua hi chun, a kum chu tamtak hi ta. Kum 60, kum 70 lam ting ta. Kum 80 lam ting hi ta. Ahi ziak ah a mûk khang lai hi nalai. A ngaituana khang lai hi nalai. A utna khang lai hi nalai. A nêk nopte khang lai hi nalai. A bawl nopte khang lai hi nalai. A chia nopnate khang laite chia nopna hi nalai. Zia tawhbang kha tulai in i gam in a tam ta. Nu leh pate lak in le, khanglaite tha kuan di ti phat tak leh, ngaisak in le i nei ta pua, khanglai ah i kikoi lo ziakin. Ahinla, thil zat chuam chuamte haw a hung tun phat tak ahileh, i bil hile khanglai ma ma ziang nalai. I lungthim le khanglai ziang ma ma nalai. I kum chu la kum 60, kum 70 hi ta. Ziate ziak ah hin khawtângte haw le sukbuai in a um sek a. Ziate ziak ah hin insung le a buai sek a. Ziate ziak ah hin nupa kâl le hung buai sek a. Ziate ziak ah hin khawvel ah i gualphate tawh kâl le a hung buai a. I mûk khanglai nalai, i mit khanglai nalai, ei kitêk ta, ziate ziak ah hin i kochuam sung ah le haksatna nasa tak mai a la tung sek ahi. Zia chun tu zan un ah ka gen nuam pen leh, i thupi ding hui chu a la khanglai nalaite, taksa a khanglai kiti pen hi bang genna hem ti gen nuam i hiu a. Himaleh tu zan ah thumapui tawhbang ah i vak het masak ding ua ka doi chu, la kum bangzat ahi ta, tulai ah la thil ngaituate haw, tulai ah la utdante, tulai ah la chia nopnate, tulai ah la thil dute, tulai ah la bawl nop thilte haw hi la kum tawh a kimil em? Pathian in kum a hung piak chu kum 60 val ahi ta. La bawl nop chu kum 18te a hi nalai. La chia nopna chu kum 20te a hi nalai. La dawn nop chu kum 25 velte dawn nop, dawn tawh nuam tei tei nalai. La hi kha di aw, ka hi kha diam? Ti hi tuni tâk in nu leh pate haw leh kingaitua masak ding un doi um ka sa hi. Insung ah le a mûk khanglai, ama têksia hi ta, tapsak ah kichu mai mai hi ta, bangma bawl zo le hi talo, mi puaklutsa ne mai mai a hing ta. Ahivang ah a insung ah a mûk khanglai pen ah a pan ziak ah insung nop ngailo têksia tamtak i gam in a um ahi. Ziate le nasa tak mai ah kingaitua thak poimaw ahi. Khristian insung nuam i nei theilonau hi a mûk khangte ziak ahi sek a. Chun mûk control zo lote, a mûk khanglaite, a du khanglaite haw ziakin insung ah hin an leh me le tui tak ah nêkkhawm di lai, nêkkhawm theilo hun tampi tung sek ahi, ti hi in, nang la kum tawh tulai ah la umdan a kituak em? Nang la kum tawh la Pathian biak dan a kituak em? Khanglaite gual in lam gei in va kichu khel lo mai thei le, khanglaite gual in PUBG kâp in sun ni tum tum ah la um lo mai thei. Himaleh, la nisin inkhua la thil doite leh la chângtêlte kha la kum tawh a kituak em? La Khristian inkhua tawh a kituak em? Lalpa'n kum ei pia, naupang ah kipat in ei koi to a, khanglai in ei koi a, khanglai ah kipat in nu leh pa ei hung sua, nu leh pa kipat in pi leh pu ei hung sua kit a. A ban a ban ah, a dan a dan ah a khang ah kitawl to ding ah Lalpa'n ei la koi ahi. Himaleh, a kum ei piak tawh kituak ah i hinkhua i la mat khâk lo ah, a kum ei piak tawh kituak ah i ngaituana i la mat khâk lo ahi phat leh, i hilo lo ding i va hi khâk phat leh buaina, insung, khawsung, gamsung, namsung ah buaina a tung sek ahi. Zia chun tu zan un a hin khanglai ti ka va gen ma hin, mihingte haw hi i ngaituana khêl lam dai ua la kikhang nalai. I lungthimte haw, i ngaituanate haw, i kum tawh kituak lo a la khanglai nalai tamtak te ziakin, i nasep di tamtak le suksiat in a um sek a, i min phatna di tamtakte haw le, i kum tawh kituak lo a i gamtat phat leh, i min phatna dite kha min siatna'n a hung dim sek ahi. Ziak a chun tu zan hun a hin, nu leh pa hitaleh, pi leh pute haw hitaleh, i kum u tawh, i nisin hinkhua tawh kituak na em, ti hi, taksa dan in le ngaitua hi tiu in, thagau dan in le ngaitua hi tiu in, i lungthim un gel tak tak hi tiu in, i ginchâk sâng ah i lawtin sek lo nau hi, i kum tawh kituak ah i gamtat khâk lo ziak u a la hi nuam sek ma ma hi ti hi, tuni hin, nu leh pa, gual leh pai, u leh naute haw, ngaitua masa dingin ka hung chial ahi. A masapen in khanglai hi, K a masapen ahi, khanglai nopna taisan in, ti ahi. Tu a i Bible châng simna khan, i pu Timothy, Lalpa belam enkol ding ah houbung upa têldaw ahi. Ama kiang ah sawlchâk Paul in thu a gen, poimaw a sak piak ma ma zing chu bang hem i ti leh, chanchinpha nasêm ding ah, belam enkol ding ah, Pathian kochuamte vâktu ding ah, Pathian kochuamte enkol ding ah Lalpa'n a koi ahi tâk nung ah, sawlchâk Paul in Timothy kiang ah a zui ding ah pha sak ma ma zing chu, la khanglai nopna taisan in, a ti ahi. Tuni nasep tamtakte haw hi, khanglaite le Pathian nasep i ut a, Lalpa ding ah kimat le i ut a, Pathian mi mat le hi i ut a, minthan le i ut a, i kochuam sung ah Lalpa mi mat pen bang kihi thei leh ti kha i nuam ma ma. Zia ban ah thugen thiam bang kihi leh aw ti bang, thugen thiamte i mu phat vang leh ei le gen thiam i ut sek a, la sa thiamte i mu phat leh la sak thiam i ut a, ahiloleh mi minthangte i mu phat leh i eng ah thupi i sa, i gen sek a, i ngaitua sek ahi. Tuni ka khanglai chanpite i kingaitua ding uh ka doi masak chu, bang bawl di hi'nla, lekha simna lawting di hi'nlang, thagau lam ah lawting di hi'nla, pa lawting hung chang di hi'nlang, lawi leh pai pha hau ding hita tawk inlang, la nasepna mawngmawng khat po po ah lawting ding ah la kisak ahi chun, la khanglai nopna la taisan phot ngai, ka taisan phot ngai. Pathian in mi mat nop lo a nei pua. Himaleh, a mat ding ah kipelote mang ngailo ahi. Pathian in thugen theina mi kiang in a pia. Himaleh, a gen thei ding ah mani kicontrol zo lote kiang in Lalpa'n chanchinpha gen di a pe ngailo ahi. Khanglaite haw, tu zan in khanglai nopna ti hi bang ahi diam? Khanglai nopna kiti hi kibang suak lo mai thei i chan uh hi. I lunglut uh le kibang suak khel pua'n a, i bawl nop uh le kibang pua'n a, i chia nopnau le kibang pua'n a, i nêk nop uh le kibang pua'n a, i dawn nop uh le kibang pua'n a. Pakhat a bep enton in chia thei puai tiu. Nangma, nangma mimal ah, mi pakhat in eima thil chinte, nop i sak ah i la chinte, i insung a ding ah mêlma hi thei. Ka du ma ma ka la nêk, ka insung a ding ah mêlma hi thei. Ka doi ma ma ka la nei, ka insung a ding ah mêlma hi thei. Ei hingtu ka nu leh ka pa a ding ah lungchang natna hi thei. Keima'n ka doi ma ma thilte kha leh ka chia nopna ma mate leh ka bawl nop ma mate haw kha ka khanglai nopna ahi. Zia chu ka taisan phot lo leh na mat thei ah Lalpa'n ei siam theilo ahi, ti hi khanglaite'n i het masak ding un doi um ka sa hi. Bang sual ah le la ngailo hi mai thei, gitlona le la ngailo hi mai thei. Himaleh la kiang ate â ding ah thawkhak tak la khanglai hinkhua um hi kha mai thei ahi. Ahiloleh, nang chu bangma le la ngai hilo, ahivang ah la nu leh la pa â ding ah haksatna tuntu hi thei, la nisin hinkhua matna ah um mai thei ahi ti kha i hetmil lo dingin doi um ka sa hi. Ahinla i gitlona va hem, i taksa nopna va hem, i chia nopna va hem vang chu kibang lo ding ahi mihing kha. Kei a tawh le nang ua kibang khel pua'n a. Hile eima mazawn chiat in do ding i nei chit chet uhi. Chanchinpha rong bawl hi ka tha nuam a, kei le Ka neu a kipat in thingtâng khaw neucha hung seilian ka hi. Sunday school le junior le kai man lo khop in Sunday school hotu in ka hung le pan ahi. Zia hun lai ah chun Pathian nasepna ding ah hung kihong a, hotute nung vêl va zui ah, pâkna late va sak ah, chanchinpha ah kimatcha khi ka nuam thei ma mai. Ahinla, football pêk bang ka lunglut ma mate lak ah khat ahi. Damlo hita, luchangna a hem, khawsik a hem, lo kuan peilo ka hi ziak ah ka chanaute'n lo ei kuansan uh, in ngâk ah ei koi uh, jâlkhun ah kizam zing ka hi. Himaleh nitâk lam ah hung hi phat leh, huisil ah hung ging a, football ah hung git phat leh chu ka khawsik lam ka hemil sek ahi. Ka taidok ah football va pêk ziang pei khop ah football pêk lunglut ka hi. Beigual ah chiana da hem, lasa chiana da hem, thugen ah chiana da hem, hotute'n na pha sêm ding ah ei konau leh ka chiana ding tamtak chu a hung kihong sek a. Himaleh, ka taksa utna, ka khanglai nopsakna, jan leh lawi leh paite tawh khawlai lengtua kivetua hem, ahiloleh football pêk a hem, bang a hem khat bawl ding ka that nop tâk lut ziakin ka chanchinpha genna di lam kha ka thul ni a la um kha sek ahi. Bialfang ah ka hung kipatdaw til lai in, ka lawite hi ka ngai thei ma ma zing ah, Bialfang ah ka chia dingin ka khaw gâl ua chun Thanmual tâng a um a. Zia tak mun ah chun sawtpi ka chiana di, ka tunna di vai gei khawlaw hial in ka kap malam sek ahi. Ka lawite ka ngai ziakin leh ka khua uh ka khiak la tâk lut ziakin vêl bangzat a hem khat i khan ka um ahi. Timothi kiang ah Paul in a gen poimaw ma ma zing chu, Timothi le khanglai naupang cha hi, Pathian belamte enkol ding a ngansia ahi. A nasepna dâl ah a um lona ding, a nasepna musit a um lona ding, a nasepna a ka sua theina ding, a nasepna lawting tak a sep theina dingin, ama mimal nopsakna pen kha nusia ah, mi tamzaw nopsakna, mi tamzaw hukhinna, mi tamzaw'n Lalpa a mu theina ding uh lampi pha siamna dingin ama'n a thok ding a genpiak ahi. Ziaziak ah chun la khanglai nopna taisan in, a ti ahi. Zia chun tuni hin khanglaite haw, Lalpa ding kimang zing lasa pawlte le i um a, khanglai ah memberte haw le i um a, chuleh khanglai Lingspai bep lo mun chuam chuam ah khawvel pumpi ah khanglai tampi tak i um a. Ziate'n Pathian â ding ah i hinkhua tam zaw sêm i mat ah, ga sua theina ding ah chun a poimaw pen chu khanglai nopna, utchâkna, doina, duna, ngainate haw hi taisan phot ah, i thupiu, lockdown thupi i gen sung u i thupi pen uh kha, ama chu ei puipa ding ahi ti i têl uh kha, zia ei pui theina ding leh ei puipa â ding ah chu lawk tak ah i kimat theina dingin, mani nopsaknate, mani utnate taisan zet ah, zia tak chuleh ei puipa doina, ei puipa nopsak, ei puipa doina zawk kha zui ding ah i kisak khol uh a kul in a poimaw ai. A panina dingin, a hun siampa he ching in, Ecclesiastes bung 12 châng 1 i sim ahileh, la khangdawl lai ni hin a hun siampa he zing in, a ti ai. Ni phalote a hung tun maleh, kipâkna di mawng mawng ka nei puai la tina ding kumte a hung nai ma hin, ti in Ecclesiastes ziaktu'n, thugentu ziakpa hin a la zik ahi. Ni phalo hi khoi ah hung tung da diam? Kipâkna ka nei puai ti kumte chu khoi tak ah hung tung ding ahi ta diam? Tunin zia masang ah chun a hun siampa he zing in, a hung siampa kua hem tin kidong leu hin chu Pathian ahi chu ti chiat di hiu. Himaleh, Mosi thugen i gen uh kha, la umpina'n ei umpi zing lo ah, lei kitonpi lo di tho tho leh ei taisan zing ah, thi zaw mai ka, nang bei in chu kei ka hing thei puai, ti ah Mosi in Lalpa kengbul ah a kap ah, a la pauchapna kha, Tunin khanglaite le, Lalpa mi mat la hi nop tak tak a, Lalpa ei puihoi mi la hi nop tak tak ahi chun, ei siampa kha he zing a ti, na khang a hetna a thil ki i het gual a het hilo in, i memory a hat ziak a lekha i baihat gual a hi baihat a Pathian, Pathian va ti bep kha hilo in, nicheng i hinkhua in Pathian i het leh i hetlo kha, nisin i gamtatna, nisin i khawsakna, nisin i thil nêkte, i thil dawnte, i chia nopnate leh nicheng a i gamtatnate haw hin Lalpa he zing i hi hilo hung kilang ahi ai. I suklat zing theina pen uh chu nisin hinkhua ahi ai. A pathumna dingin, hun mang thiam in, Ephesate bung 5 châng 16. Hun kiti hi, nite hi a phat tâk lo ziakin, la hun uh mangpha un. Ephesate kiang ah Paul in a la gen ahi. Hun hi bang ziak ah i gam hi ka vak et phat tak leh, bang a ti kivâk lai de aw? Bang ziak ah nîk leh puan le kinei dai zo lo ai de aw? Ahiloleh bang ziak ah siki makhai hi kitasam zing ai de aw? Ahiloleh bang ziak ah thagau leh taksa ti hi mi nung kidel a diam ti hi ka la sui, ka sui phat leh, a tam zaw chu i hun mat dik lo ziak uh, i hun mat dan uh la zil lo ziak ah. Bang ziak hem i ti leh, Pathian in a kim khat jan, a kim khat sûn a la koi a. Dâkkâl ei piak sung ahi, kituak tak ah, man tam tak ah i mat nâk nâk ua leh chu, ni khat ni ni nêkkham ding bawldok man tei tei ding ah Lalpa'n hun ei piak ahi. I nasep sung sâng in i holim sung a sawt zaw. I nasep sung sâng in i imut sung a sawt zaw. I nasep sung sâng in i mawk um sung a sawt zaw. I mawk vâk sung a sawt zaw. Ziaphat chuleh nêk leh châk ding, sin leh chên, ahiloleh thil chuam chuam i tâksapna hung lian deu deu sek ahi. Zia ban ah chun hun mang thiam lote'n a hinkhua in kipâkna nei ngailo ahi. Jesu'n hun hi a ngaikhawk ma ma zing a. Chanchinpha Johan ziak bung 2-na i sim ahi chun, Kana khua ah gualvâkna, kichênna gualvâkna khat in a va pang a Jesu le. Ahileh, uain kha hung tasam ta. Mari chu kisala deu mai in Jesu kiang in a va chia, Hotupa, uain a bei tai, a va ti. Ei kihileh bangtin hi de aw? Kei ding ah kha ka vak kisap leh chu, ka thilhitheina, ka Pathian chapa hina, ka thilbawl theina kha mi mu di le ut ka tin, mi pâkchat di le ut ing ka tin, ahiloleh min ei chawisan di le ut ing ka tin, gen tam ngai sese lo in, uain dawn khat um ta hi vak ting ka tin, dim kit ziang ding ahi. Himaleh Jesu'n a hun a ngaikhawk a, Numei, ka hun a tung nai puai, a ti. Thilpha bawl di hile le a hun lo in Lalpa'n bawl lo ahi ti hi a kilang ahi. Hichun tuni hun hi khanglaite'n ngaikhawk hitin uh. I hun neite haw hi bang gual ah i mat uh, bang bang hina i mat uh. School kai hi ngal, lekha sim hun sim lo, thaw hun ah tho lo, lup hun ah lum lo, nêk hun ah ne lo, mawk gamtat, bawngte sâng ah le nuainung zaw mihing lungthim tampi khanglai lak in a um ahi. Zia chun tuni'n i hun uh mang dik hitiu. A ban in, Timothi thot khat bung 4 châng 13 i sim leh, nang leh nang kizil in. Ti'n a gen a, ka hung masang sia, lekha sim tawh, thugin ngaitua tawh, mi thuhil a la ha bawl ta'n. Timothi kiang ah Paul in a vaithâk ahi. Ziate chu a bawl theina ding ah chun training school mun chuam chuam ah le va kai in le ti diak puai, nang leh nang kizil in a ti. Ei leh ei kizil a ngai. Kuama'n thugen thiamna le, nang le neu khat hung hawm ka ti va kipe theilo ai. La sak thiamna le mi khat va kihawm thei diak lo ai. Ahiloleh, thahatna le mi kihawm theilo ai. Khut thiamna le mi kihawm theilo ai. Mimal ama in a doi tak tak ahileh, a bawl theina ding ah kizil kha a mawpuakna hi. I khawlai ua mistri thiam pen pen pa'n le, kei chu a doi dan, ka doi dan tak ah ka in ka kisak theina di leh, ahiloleh chêk ka zim theina di hem, bang bang a hem ka bawl theina dingin doisak thu in, chanau lawi leh pai pha hi thu in ei pe thei puai. Kum bangzat em a nungzui ka tin, kei leh kei in cement bawl dante, chêk tian dante, ahiloleh urum khai dante, a zat chuam chuam kha ken ka khut ngei ah, ka taksa ngei pang ah va kizil hitaleng, dan ni tak khu leh ka zuipa panglo le ken in hung sa thei ta di ka hi. Thagau lam ah le zia gual chu hi. Khanglaite tuni kingaitua ding ua ka doi chu, kei thu ka gen thei puai, ahiloleh kei la sak ka thiam puai ti ringawt ah i kikoi uh hi chu dik theilo ai. Gen theina ding ah chun nang la mawpuakna chu nang kizil ai. Timothy le lekha thiam pen le ei diak pua, ahiloleh a training masa kochuam upa kikoi le ei diak pua. Kochuamte hung kiphudok ta, a la enkol ding, a la kaihuai ding, a la suhat ding ah ngansia um ahi. Zia hun lai tak ah chun training le a la sam masa sese puai. Himaleh ziate etkol theina ding ah mawpuakna kha ama kizil thiam ahi ai. Ei leh ei kizil lo ai leh kuama'n ngaikhawk tak ah ei hung umpipi lo ding ahi ti khanglaite'n i het ding un doi um ka sai. A ban ah chun gualphalo pawl kin Proverb bung 20 châng 13 i sim ahi chun, bung 13 châng 20 ka tina, i sim ahi chun, kuale mipil tawh kithua chu, mipil tawh kivop chu pil intin, miphalote lawi pawl chun siatna a tun sek hi, a ti ai. La gual la pai ding bang gual mi la têl sek em? Zamaw sua hat mi tawh la kithua sek em? Zuau gen hat mi tawh la kithua em? Ahiloleh khawlai vakhat tawh la kithua em? Gûkchâk ching tawh la kithua em? Khamthei thilbawlte tawh la kithua em? Chanchinpha lunglutte tawh la kithua em? La kithuapite zir ah khan la hinkhua kha hung kisiam ding ahi. Zu dawn zingte nung la zui ah, zu dawn zingte tawh la kithua hi chun, la maban chu zu dawn hung hi tho tho ding ahi. Chanchinpha lunglut mite tak tawh la kithua nâk nâk ahileh chu, la maban chu chanchinpha na hung hi ding ahi. La in ah kua hung khawlai leng sek em? Kuate'n la in un a hung hawlmun deu sek u em? Zuau gen nuamte leh vâkvai nuamte, gûkchâk chingte'n la in un a hung hawl sek em? I in ah hung khawlai leng di hile ei mi hin dan zir ah mi hung khawlai leng sek ahi. Mi pha pen pen hung khawlai len di la nop nuam ma ma leh chun le, la nisin in khaw mat dan ah, la doitêlna ah, la khanglai hun mat dan tawh kituak kha mi hung sek ding ahi. Ziaziakchun tuni hin i lawi i pai ding hi kihawl thiam ah, ei sâng ah ngol zaw ti mai hi ti, khawvel hin a pil a ngol tampi um a. Ei sâng ah ngol zaw, lam diklo lam ah ei pui thei, ahiloleh diklo tak ah thanghuaina hinkhua mang, khamna thei bawlte, ahiloleh kidak umte lak ah i um ah, ziate chu i pawl ahi chun siatna ei tun intin, Bible in a gen ahi. Ama bo chu ziate chu taisan ah chanchinpha lunglutte tawh i kithua ahi chun, dan ah i simnau khan, châng 22na i simnau ah khan, khanglai nopnate taisan inla, felnate, ginnate, hepinate, kichamnate, ziate chu del in, lungthim thiangtho tak ah Lalpa ko sekte tawh kithua in, a ti top ahi Bible in. Ziaziakchun tunin nang in la lawite kha, khanglaite'n tunin ngaitua i tiu. Tu ahi ngutna lawm lawm e, ka lawi kithuapi thei, ka theng vak lo ahileh kei hi mangthai di ka hi, kei hi se di ka hi, kei hi man theilo suak di ka hi tina châng la het a, Tuni tak ah kipat ah Khrista kengbul la zot ah, Lalpa tawh kithua ding ah la lawi la then ah, chanchinpha lunglutte tawh la kipawl ahi chun, hun la lapna lai ma ma hi ti kha ka hung gen piak nuam ahi. Ziak ah chun gual phalo pawl kin. A ban ah L, la nu leh la pa za in. Ephesate bung 2 chang 1 sim le chun, Lalpa ah la nu leh la pate za in. Chang 2na sim le chun, la nu leh la pa za in. Chi ni a gen. Chang 1na gen kha kuate genna hem? Lalpa ah la nu leh la pate chu kuate hi em? Tulai hin Pathian simmawna a let tâk ziakin, khanglaite lak in le Pathian nasêmte simmawna pau kam hi a tam talo tai. Houbung upate demsiatna pau kam hi mipite lak in, khanglaite lak in a tam talo tai. Lalpa ah la nu leh la pateu thu zawm un, za un a ti top ahi. Lalpa ah i nu leh i pate chu a chawm pen a gen in ho lamkaite ahi vai. Chanchinpha ei gen piak sekte kha hi vai. Pathian thu ei mop sekte kha hi vai. Biakin a lam dik ei kawkmute kha hi vai. Insung kikhopna ei neipi sekte kha hi vai. Zia gual tawhbang mite chu khanglaite'n i za ding uh a poimaw ma mai. A panina a gen chu, la nu leh la pa za in. I pianna i nu leh i pate hi za ding ahi. Bang ziakin? I mu thei, Meiteite thuching in, i nu leh i pate hi mit ah i mu thei i Pathian ahi a ti. Zia nu leh pa za lo kiti hi a khang hoi le a um pua. A dam chan di tak i ti diam, dam sawt ma ma ziang, nu leh pa simmaw ma ma, kigen kihe kha nailo ahi. Hichun nu leh pa za ding hi a kul leh poimaw ahi. A ban ah chun, a pha chu tudet zing in, Timothi thot nina, bung 1 chang 13 ah chun, Khrista Jesu ah um ginna leh hepina chu nei in, keima ah kipat la hiat thudik takte kha tudet in, a ti ahi. Hichun tuni tak hun ah hin, thutak i hette hem, thilpha i hette haw kha, min bang zat gen hen la, min bang bawl ziang leu le, en i tuk det ngai. Thipi ngap ah, hinpina ding ah chun thi ngap ngai ahi. La hin theina ding ah, la lawdaw theina dingin la thi ngap ngai ahi. Thi ngap hial in tu leh chun thi pua'n la tin hing ding lai. Ziak ah chun tuni tak hun ah hin a pha tudet dingin khanglaite ka hung chial a. Chule a tawpna dingin, inchen sutup in, Jeremia bung 29 chang 5 chang 6 i sim ahi chun, inchen suktup ding a gen hi. Inchen suktup i ti phat tak leh, minu mipa â di hileh kilawm tak in a kilang a, ahilo dan a kichian ahi. Khanglai la hi sung ah, la chên dan ding, la khawsak dan ding, la gamtat dan ding, la nisin in khawmat dan ding leh cha leh nau la nei hun ah la gamtat dan ding khanglai la hi sung ah la suktup ngai ahi. La in khawmat dan a dukdak lo ah, la chawn dan a dik lo ah, nisin a la kalsuanna a lamzang lo ahi chun, insung siam thei ngai ngai lo ding ahi. Hichun tuni hin khanglai i ti i gen tawpna pen ah chun, taksa hitaleh, taksa dan ah la inchen a kitup lo a, taksa dan ah la khawsak a kitup lo a, taksa dan ah la nei la lam a kitup lo ahi chun, bang gual in la hun nunung lam in Pathian â ding ka kimang nuam hi, kochuam makai hi ut kai ti leh chun le, la nisin in khua la matna, la khanglai in khua la mat dik lo kha a foundation phu khial ta la hi ziakin, Lalpa'n hung mang tak tak thei talo ding ahi ti hi ngaitua hi tiu in, zia khanglai thu i gen uh hi ngaitua thak tin, mani utna dan ah Khrista dodal theina zawng phot kha nusia hi tiu in, khanglai nopna taisan in, felna del hi tiu in, ginumna del hi tiu in, Pathian kicha leh Pathian laute tawh kipawl dingin tun tak hun ah hin Jesu min in i kichial ahi. Pathian in a thu i gendok uh i bawn dingin maljawl ta hen la. Pauchapna nei. Lalpa, tuzan ah la thucha poimaw tak mai, khanglai ti thumal mang ah, Gendaw ding ah lei piakte haw, buaina um kei lo ah gendok zo thei ta ka um ziakin, la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Pa, tu zan ah ka genna lak ah, nangma tilo zawng, nangma zâkda zawng, belap kha ka hem, lâkmang kha ka hem ka nei ahi chun lungsiat tak in ei ngaidam inla, la lopina ding tawh kituak ah ka genkhâk zosia, khanglaite'n ka khanglai hinkhua ah nangma â ding ah hin thak ah ka hung hin u, taksa lam hileh thagau lam hileh in chên siam tup thei di khop ah, hinkhua kitheng ka hung nei theina ding ua, la thu hi ka bawnchau ah ka chan thei ding ua, malei jawlpiak dingin ka Lalpau Jesu min ka don ahi. Amen.